Tini haino hai thalai sokha. Teliamura digino thalai ko gari kalaijak, ebo di orki kini warak warak laijak. Tamo khai tongna hwno tip kwrwi, ade khe mang ma tonglai tei hi. Tip kwrwi kwrwi bo thalaikha, tip tongkhe thalaikha, chini dol. Mo bo tongo, mo khai to ani chini ending ni no, Teliamura ni ani busuk se kwlai bo khai. Ang aro mukhang kotorma khe bai se kaisa kolom mani, bwrwi tei doglamo kebre camera bo gari bisingo wngya line khe hamya. Kamchwlwi rok se khe bo nokbar nangwi. Kamchwlwi samli mek tong bokorong rok aswk mar wngwi. O tei masa, tei masa bai kha pal khe tini mano aro masa tongwi iko kinaro wanjwi no karijak. Wanjwi se masa hapjak aro twiya twiya mani gari kwrwi twi twi di hin tongphai ba ma twi kha ta. Chini driver khai. Borok khe bwskang kalaijak. Bono camera naharjak tong tei masa. Chwngno chaklaio. Belai no tongthogo bwtwi khai, berai khai. Tabuk khai sogwi no nailaikha. Ah jaga o no lama korolai se. Aswk nang sinai ani video jotono no hambai.